Manipur gi Governor Ajay Kumar Valana chair lauduna state sida paikhat liba tongan ba chawkhat thorang gi thabak sing yangsin kre. Kurumzari ISTV News meeting tabir basing butaram noksari mapung oiba pau pizari Manipur gi Governor Ajay Kumar Valana chair lauduna state sida paikhat liba tongan ba chawkhat thorang gi thabak sing yangsin kre. Raj Bhavan ki conference hall the pangthokhiba mifam amaga mari leinana Department of Administrative amadi Secretary Singshu sarukya ki Government ki tongan ba Department sing maruoiba miyam gi pathorang amasung tangai fadana paikhaliba sakhat thorang sing ahenba biting thamduna yengsin ki Administrative Head sing na Pm-Istv TB Mukta Bharat Abhiyan Yuba Connect Vikshit Bharat Sports sakhat hanabagi matangda marik chumba paudam thamki Ministry of Development of North East ki makhada paikhat liba tongan ba scheme singshu yengsin ki Governor na thabak sing matam sana paikhat pa Department sing gi marakta leinaba mari hena phagat hanba miyamda aphawa servicing pinana ba hona hningbagi apamba sing thamki Lions International District 322D Lion Club of Imphal Valley amadi Lion Club of Imphal Valley Next Gen Sinduna Relieving Hunger haiba project ki makhada awa ana tarba singda mating pangbagi saruk oina ngasishu Lions District 322D gi District Governor Thoksom Kesona lusingduna Imphal East ki nomai bungda leiba Eastern Students Club ki multipurpose hall da handaki sing isauda awaba taraba imung yangkhaida chana thangnaba polam sing yenthokre Eastern Students Club ki thomi sing yauna tengbang polam yenthokpagi thoram aduda Lions International District 322D Lion Club of Imphal Valley amadi Lion Club of Imphal Valley Next Gen gi maruoiba thopubu singshu sarugya ki ngasigi tengbang polam yenthokpa aduga mari lenana Zone 4 gi chairperson Jayant Kumar Sarmana Lions International District 322D Lions Club of Imphal Valley amadi Lion Club of Imphal Valley Next Gen amadi Thangal Kaithel da leiba Gurudwara Committee ga puna khusamnaduna lamdam asigi awaba taraba miyamda tengbang bagi thabak asi haukiba June gi tang manga dagi satharakpani haiki Laikai da leiriba club singa khusamnaduna free medical camp na singbasu pangthoktuna lakli masida natana makhatana tengbang polam khusinabagi thabak asi Moirang Thobal amadi atei mafam singdasu sathakigani Lions Club na leiriba si lamdam asigi miyamgi awa na tarba matamda angamba mateng pangnabagi damaktani lamdam asida leiriba awa na taraba mipum khudimaki mafamda mateng pangba ngamdragasu tangai fadana ka hena sotharaba awaba tarba miyamgi damakta mateng pangnanaba lamdam gi leiriba club singa tanaraga pangkigani loinana ani suba phase ki oina Fraternity of Lions Club Manipur region gi oina lakliba tang ahum dagi imung chanipan romda makhatana mateng pangnanaba sem saduna leire haiki Adona Lions Club na tawriba activities mayam ase see lion gi marketing never it is we are selling our service activities and people are purchasing amara maduna akoi gi servicing sida moina pelaga di Lions Club sida yawning ba kangu mayam tholaktana Lions Club se tangai phadana ma se apabar organization andam yawi family chani pa na mukka sigumbagi yen bagi thabak se muk tawni makhatana Thobal Moirang atai mafam kaya da so khoi chathadana legadorimni masimak ngasi mak sathabau dore Manipur State Power Distribution Company Limited, Institution of Engineers India, Manipur State Center amasung Green 3 Global Consultant na punna sinduna Integrative Design Approach haiba hiramda numit nini gi training program ama Government Polytechnic Campus Takil da leiba Institution of Engineers ki seminar hold hogdokre. Hogdopagi thoramda MSPDCL ki Managing Director M Rabi Government Polytechnic College ki Principal L Samungo, Master Trainer Ragini Goswami amasung Institution of Engineers India Manipur State Center ki Chairman L Swami Kanta sarugya ki training asimaru oina Energy Conservation and Sustainability Building Code Energy Conservation Building Code amasung Eco Niwas Samhitabu Professional amasung Stakeholders singda mapung phana khanghananaba amasung thabak oina pangthoknanaba sinbani
Malemgi Aingasagi Khalda Kharadang or Basumating Winanaba Lions Club International Gi Changshilakliba Global Service Activities Ki Saruka Moinangasi Lions Club of Moirang Amadi Leo Club of Moirang Anina Kusamnaduna Lions International District 322D Gi Makhada Moirang Chingai Deleba Lions Club Service Center Gi Campus Ta Tree Plantation Gi Thormama Pangthokre Lions Club of Moirangi President Lion R.K. Kennedy Amadi Committee Members Sing Puna Saruk Yaminaduna Club Asigi Akoibada Uhai Panba Amadi Manapungba Uchara Sing Shuthaki Ministry of Home Affairs ka wari sanabasot kiba amuko kokomi amasung Fox Kilusing Basing Delhi da leiba Civil Society Organization sing nangarang taramna okre Manipur ge hujig wariba issue singi matang da su khana naina ki hairi Social Impact and Cleanliness Organization Siko Plastic Khangabok na lambi lamhangda saiduna leiba seasonable waraba plastic masung atay polam sing kun bagi thabak chatharakpa numit samani mapung pharak bagi thormama Khangabok mayay laikai lailam thokpham mipun sangda pangthokre thormadu da Khangabok AC gi MLA Okram Surja Kumar Thobal District gi Deputy Commissioner Hana Kamai Khangabok Part 2 GP gi Chairperson M Gopira Mohan amasung Khangabok Part 3 gi GP gi Chairperson M Mohinna Presidium Member singwena sarugya ki MLA Surja Kumar na hujik hiram khuding makta plastic asi sizinadaba yadabagi mawong ama lakli basi aikoi ahongba ama laknanaba hona hoba tangai fade haiki isagi yumda usopna singbada matam amada ising khujaida hapnaramba adu mangkiba sina plastic sizinabagi chang hengalakpada chauna mateng pangli ahongba ama lakpada Kongthang taplabasu isai shagi yumdagi hawdor klaba matamda ahongba tapna lakhanba ngamgadabani yumda plastic ki mahut senba yaba kaya mamangai da sizinaramba sing adu aikoi ningsingba amadi sizinaba tangai fade haiki plastic bottle da wis na na ko tradition da ko sakar mojata hana kuzai da na glass steel glass ko isin da me sida plastic na sai microplastic see every day consumption lo yang lo ni sin ta da ya lo ni plastic ki packet da sai ta ya lo ne si me au ji control kam je no sai ta adu macha mo shop sa da hana plastic ne me adu sikko na hogun je go bakun da na ko club organization to da mathan ni sikko shop to da finally glass steel glass apoi da samsa ge si sin no na hai DC Hana Kamainasu government single use plastic campaign zatharingai Sikonasu plastic free onanabagi thabak kaya paikhalamba se asuki matik nungai fawi haiki government asu campaign asi paikhalakpada section khudimangna sobo thodang lobiyu haiki to make the environment free from plastic I would say government is challenging tasks among single use plastic high to by the Department of Environment now. Aduna different activities say government should tightly environment to make clean environment, healthy environment. Not only the government but responsibility or Thoramadugi nungi warol piraduna Siko Plastic ki founder KS Bisojit na wakalon manaba marumapang khara punsilaga saliba sahi asigi February kundagi Siko Plastic hogdokpani plastic free campaign ama oina hokiba March 10 dagi khongjomdagi Kanchipur faubagi lambi paringda tariba plastic bottles sing khomjanba horpani haiki mapalamgi mioi lakpada lambi nakanda plastic sing saiduna leibada thamoida yamna nungai taba madi ikaiba phorukpadagi ahongba ma puraknarba pandamda honarakibani lamdam sibu lu nanan leiba lamdam ama oiba yamna pamjakibana Siko system laga thabak horakpani afaba thabak ama torokpada miyamgi support tangai fade haiki Paugi Merexda break Malumina se.
Aksang Panatamge Hairabadi, Iram the Masimakta the Laiba, Kwaidagi Paraba Hospital Singi Manungda Ama Oiriba, Babina Hospital Lajari. Mapamasida, Tazaba Yarabamadi, Seliam Changdana, Specialty Kunhen Badana Lying Bagi Kudong Chaba Pizari. Pediatrics, Cardiology, Cosmetic Surgery Amadi, Specialty Makal Maka Kayada, Aikogi Specialist Singna, Marik Chumna, Kawai Hakchang Yauna Lying Jari. Aduna, State Wangmada Muk Karigi Chatlugani, Aikogi Manipur da Suhogikti, Awang Bathaki, Healthcare Fanglabada. Matam Mangan Biraganu, Sel Henatingan Biraganu, Aikogi Specialist Singdagi, Malemgi Apabathaki Lying Patak Yumpam Oiba, Service Lobiu. Babina Hospital, where hope meets compassion. Akupamarol Gidamag, Babina Hospital, Saziwa Gel Road, Kabay Soy Impal Istaleng Singbirau. Natraga, Aikogi phone number 6909 390666 ta call to Birau. Hi friends, adom na gari thau hapam matam dadi afaba thau hamna bone. Adom gi khwaidi gi maru riba liver gi demukta di kari section thorang lo birib. Novocam Health Care gi original Lipsa 5G na adom gi liver buswan badai ngak thol. Liver gi mapangang kangkalan madana tana hakchang pumba gi energy hengalali chaba tumali acidity hantan. Sizinabiyo original Lipsa 5G. Novocam Healthcare na sajaba original Lipsa 5G ahum lawbada coffee cup ama free da hapjari. Admission for 2025. As the institution is emphasizing hands-on training, cardiovascular technology students are trained echocardiography at very early stage in British style. Hi everyone, I'm a student of BSc Cardiovascular Technology second year, started doing hands-on echo. For further details, please contact 600-975-2429 Academic Department, Sky Hospital. Bracket tungda Mohana Taram Noksari, Makatarak Pauda. Lisangani Kulumdoigi May Humdagi Horokiba Irangna, Kangpok Pidagi, Lanzelaktuna, Lamboy Kunangkong Relief Camp ta, Sangjapam Loduna Lerambi, Lesang Tem Lema, Janu Lakidre, Lema Sanu, Hokiba, Lisangani Kulumdoigi Nabemberda, Masanungaiti, Haina Hospital, the Sekap Torabada, Eye Cancer Tore Harakpadagi. Unalna Angamba Senkayama, the Lamdam Sigi Pukchel Saurbakayagi Matengalunana. UK da leiba Manipuri mitai singi matenga loinana Guwahati da puduna layeng chathaduna lakpani sahi ani maya layeng duna laklaba matungda ngarang mahak laikidabani laima chanuna manung matam sadana laikidabada UNAL na awaba phongdokpaga loinana laima chanugi ana layeng da tengbang birakibasingbu uripok apunba lup amadi uripok nupi apunba lupna matam punamakta kaujaroi hari laima chanugi thawai mirelna taibang semba mapugi manakta ingna chikna leiba oirasanu hari. Kho-Kho Federation of India amasung International Kho-Kho Federation ki meeting makhada Manipur dasu Manipur Amesur Kho-Kho Association na tongan ba district singda leidiba affiliated unit singa National and International Kho-Kho Day pangthokre. Thoramasagi manung channa mafam khudingda Kho-Kho match sing sanaduna activities sing utpa Kho-Kho masana gi matangda players singda awareness piba masana sigi kanaba kaya players singda khanghanki. Manipur Amateur Kho-Kho Association ki General Secretary M. Madhusudon Bashu Ground Khangabokta Bashu Nasin Mathoramda Saruk Yaki. Azil Loishalakpada Maru Eba Pau Amukahana Pizari. Manipur ki Governor Ajay Kumar Valana chair Loduna State Sida Paikhaliba Tungan ba Chawkhat Thorang ki Thabak Singh Yangsen Kre. Fabagi oinadi ISTV Manipuri News matang sida tension jari mireng tabi diba punamakpu amuka hana kurum jari.